klar? Laver du aldrig fejl? Nej. Det er mig, der er hjernen bag det. Er du klar? Mip. Nej, jeg tror ikke, jeg kan. Nej, du er nødt til at starte forfra. Hej, du er nødt til at stoppe. Mip. Jeg tror ikke, jeg kan faktisk. Hold nu op. Tag det lige med, så kan man lægge det. Det er jo klippes i det. Mip. Mop. Nej. Mip. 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 Mop. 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 Mip. Mop. Mip. Mop. Mip. Mip. Mop. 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 Mip, mip. Mop. Mop. Mip. Mip. Mop, mop. Mip, mip, mip. Mop, mop. Mip. Mop. Nej, det er ikke heller. Det skal du sige mip. Du skal kun lave to gange omvendt af mig. Er du klar? Jeg er ikke til at huske. Forfra. Jeg må lige stoppe den, så stopper. Er du klar? 1, 2, 3, inden. Mip. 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 Mop. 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 Mip. Mop. Mip. Mop. Mip. Mip. Mop. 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 Ikke kald igen. Mip. Mip. Mop. Mop. Mip. Mop. Mip. Mop. Mop. Mip, mip, mip. Mop, mop. Mip. Mip. Mop. Nej! Det er så skrevet. Oh my god, far. Sidste tur, og nu tager du lidt sammen. Fokus. Fokus, okay? Okay. Mip. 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 Mip, mip. Mip, mip, mip. Mip, mip. Mip. Mop. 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 Mop, mop. Mop, mop, mop. Mop, mop. Mop. Mip. Mop. Mop. Mip, mip. Mop, mop, mop. Mip, mip. Mop. Mop. Mip. Mop. Mip. Mop, mop. Mip, mip, mip. Mop, mop. Mip. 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 Mip, mip. Mip, mip, mip. Mip, mip. Mip. Mop. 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 Mop, mop. Mop, mop, mop. Mop, mop. Mop. Yay! Hvad var den? Hvad var den?